Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou ma le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le taeao. E silia ma le 14,000 le aofaiga o tamaiti na fai o latou tui puipui i le aso Gafua o le vaiaso nei, le taimi muamua na tatala ai le polokalame o tui puipui mo tamaiti mai le tai 5 i le tai 11 tausaga le matutua i totonu o Niu Sila mo le Koviti-19. E tusa ma le 500,000 le aofaiga o tamaiti e i lea auga tupulaga i totonu o le atunuu. I Canterbury e tusa ma le 1015 le aofaiga o tamaiti na fai o latou tui puipui i lea aso. O le taimi nei, e le o mafai ona faailoaina atu e le Matagaluega Faamaumauga o Tui Puipui o Fanau Iti i vaevaega faaitumalo ma ituaiga o tagatanuu o tamaiti, ona e laitiiti le fuainumera o fanau o faia tui puipui i nisi o vaega o le atunuu. Ma o lo o faanaunau foi le Matagaluega ina ia matuā malupuipuia o latou faamaumauga patino. E silia ma le 500 auaunaga sa fai ai tui puipui i totonu o Niu Sila mo le tai 5 agai i le tai 11 tausaga le matutua. A i ai se faalapotopotoga o ni matua ua latou faia se tagi i le Faamasinoga Maualuga o Wellingtone, pei ona i ai le aso Toonai talu ai, ina ia vave faia se iloiloga o le faaiuga o le MedSafe, lea ua faia ai tui puipui o tamaiti mai le vailaau o le Pfizer. Sa valaauina le mataupu i le aso Gafua ma e toe fofogaina i le aso 27 o Ianuari. O le aoauli o le aso e fono ai Minisita o le Kapeneta e iloilo le faatulagaga o le polokalame o moli faailoilo i le atunuu, e ono iloa ai foi pe sifi Northland agai le moli lanu mumu. E faasilasila aloaia le faaiuga i le Aso Tofi, a o potopoto ai faipule o le Labour i New Plymouth mo la latou faatasiga o le tausaga fou. O le itula e 4 i le aoauli, lea ua fuafua agai i ai lea fonotaga a le Kapeneta. Ma o le a talanoaina ai mataupu o le Koviti-19, e na o Northland le itumalo lea o lo o i ai pea i tuutuuga o le lanu mumu, a o isi vaega o le atunuu o lo o i le lanu moli. E i lalo ifo o le 86% i latou i lalo ifo o le tai 12 tausaga le matutua ma luga atu i Te Tai Tokerau, ua fai o latou tui tailua o le Koviti-19. Faatusatusa le fuainumera ua i ai le atunuu atoa e 93%. O le vaiaso nei na faalototeleina ai e le Tamaitai Palemia Jacinda Ardern le atunuu ina ia fai tui lona tolu ona ua le o i ai le tulaga fesiligia pe aafia Niu Sila i le Omicron ae ua i le taimi faatalitali po o afea o le a pipisi atu ai i tagata o le atunuu. Ua i ai nisi o ata ua mafai ona pueina le malosiaga mo le puipuiga a Niu Sila o aafiaga o motu o Tonga ina ua pa le mauga mua Hunga Tonga Hunga Ha'apai i le aso 15 o Ianuari. O ata ia na pueina i le aso 16 o Ianuari, ma o lo o vaai ai le tele o vaega ua faaleagaina i nuu. Ua leai nisi o fale i tulaga sa i ai, ua lilofia foi le auala e tu laueleele ai vaalele i le efuefu faapea i mataualuga o fale. O le motu e taua o Ataata, sa matua afaina lava i le tsunami, lea ua molimauina le tele o fale ua tafia uma, a o fale ia e tutū, e foliga mai ua faaleagaina uma i le vai. Ua vaaia le paepae solo o lapisi ma toega o vaega sa faaleagaina i le motu. Ua vaaia foi laau ua mafulifuli, ma e ogaoga foi ni aafiaga i le motu o Manko. Ua lipotia ua matua faaleagaina atoa lea motu, ae o lo o i ai ni tapoleni ua faatutū i vaega maualuluga. O motu o Fonoifua ma Nomuka, sa vaaia foi le tele o aafiaga ma mea na faaleagaina. Na vaaia le motu o Nomuka le tele o fale ua faaleagaina i tafega, ae matua tele foi ni vaega ua faaleagaina i fale ia o lo o tutū pea. E i ai foi se vai tele i le motu o Nomuka ua tumu i otaota e tusa ai ma faamaumauga a le malosiaga o le puipuiga a Niu Sila. Ua vaaia foi le tele o le efuefu ua lilofia ai auala e tu laueleele ai vaalele i le motu o Lifuka, faapea ma le malae vaalele o Fuaamotu, e faapena foi le fale i le malae vaalele. Sa faagasolo ai ni galuega e faamama ai. E le o mafai ona iloa uma ni vaega o faaleagaina mai le pa o le mauga mō, faatasi ai ma le tsunami. Ua faaleagaina foi le uafu i le motu o Haafeva. Na vaai ai se ata i le nuu o Niutoua ni peapea lea e maua ai le savili mo le eletise ua taatitia peitai, o lea na lipotia na tuu i lalo i le masina o Me i le 2021, ma na vaaia foi le lilofia o auala i le efuefu mai le mauga mō. Ua auina e Niu Sila ni vaa mo le puipuiga i Toga e lagolago ai mo le galuega toe faaleleia o le atunuu. I le lipoti i le po anapo na taua ai, ua tuua e le HMNZS Wellington ma le HMNZS Aotearoa le atunuu faamoemoe mo Tonga, ma ua nofo sauni se vaalele o le fuavaa tau a Niu Sila, le C130 Hercules, se i maea ona faamama le malae vaalele. Ua faaagaaga foi e le Malo o Niu Sila se tupe e $1 le miliona mo galuega fesoasoani aua Tonga. I ni ripoti lata mai na taua ai, e oo mai le po anapo ua oo atu le toatolu tagata maliliu ona o le tsunami, ma o se tamaitai Peretania Angela Clover lea na tafia agai i le sami ae le i faailoaina le isi toalua. O lo o i ai le popolega i le ono siitia o le fuainumera o tagata ua maumau soifua. O le pa o le mauga mua Hunga Tonga Hunga Ha'apai lea sa lagona i le tele o vaega o le lalolagi, e i ai le talitonuga o se mauga pito malosi na ua pa talu mai le 30 tausaga ua tuanai. Ua talosaga le Faalapotopotoga Ulu mo Lala Fesoasoani a Niu Sila, le Council for International Development, i faletupe ma pisinisi e lafo ai tupe faamomoli ina ia aveese pe faapaū foi le tau e totogi agai ia i latou mo le lafoga o tupe i Tonga ona o le mauga mu ma le tsunami na aafia ai i le faaiuga o le vaiaso. Na faaalia e Aaron Davey, o se tasi o le pulega o lea faalapotopotoga, e taua tele le matafaioi tau i le lafoga o tupe, ona o taimi faapenei e pito sili lava ona moomia le tupe, ma ua latou tuualalo ai faletupe ma pisinisi e lafo ai tupe faamomoli ina ia lagolago i le tali atu mo galuega fesoasoani e ala lea i le aveese o tau e lafo ai tupe pe ia i lalo ifo foi o le 3% i le taimi lea ua faatino ai le tali atu i moomiaga o faalavelave faafuasei. E aveese ai foi ni avega mamafa mo nai aiga ia ua feagai ma faigata i le lafoga o tupe i aiga i fafo. O lo o i ai pea le fautuaga mo i latou e fia fesoasoani e ala i tupe ina ia ave i faalapotopotoga e talitonuina i totonu o Niu Sila. Ma o lo o mafai ona maua ia faalapotopotoga i le upega tafailagi o le www.cid.org.nz. Ia faaaoga foi faletupe e masani ona faaaogaina e lafo ai tupe faamomoli i aiga o lo o aafia po o ekalesia i le Pasefika. Ua faailoa e se tasi o tamaitai faipule a Niu Sila, Jenny Salesa, o le a faatuina i le malae o le Mount Smart se polokalame e agai ai tagata e lau i ai a latou faamomoli mo Tonga. E le o maua ni fesootaiga ma Tonga ina ua motusia le eletise ma vaega mo fesootaiga i lalo o le sami ona o le mauga mua ma le tsunami. Ua faatuina le Aotearoa Tonga Relief Committee e fesoasoani i aiga i Niu Sila mo le avega o latou faamomoli aua o latou aiga i Tonga. O Jenny Salesa sa soifua ae i Tonga, ma o lo o avea nei ma le isi Taitaifono o le Komiti. Na ia taua, ua latou maua ni pusa e lau ai oloa mai ia Sir Michael Jones ma la latou auaunaga lea o le a i ai le malae o Mount Smart i le vaiaso nei e faatumu i faamomoli a aiga e fia lau i Tonga, o faguvai, o mea e mafai ona fai ai kuka, o oloa o taumafa e pei o alaisa, ma oloa tuuapa e le vave ona leaga o lo o mafai ona lauina i Tonga, ma o lo o tatala foi le avanoa mo ni foai tau tupe. I taaloga, ua faamaonia le faiaoga le Blues a Aukilani Leon MacDonald e faapea o le a taalo Roger Tuivasa-Sheck i le numera 12 i la latou au mo le taamilosaga o le lakapi Supa o lenei tausaga. Na saini Tuivasa-Sheck i le Blues i le tausaga talu ai ina ua liliu mai le lakapi liki agai i le lakapi iuni. Na faaalia le faiaoga e atagia mai e talafeagai lelei lea tulaga mo Tuivasa-Sheck, lea sa kapiteni le Warriors a o le i liliu atu i le lakapi iuni. Ua toe tolopo le taaloga o le taamilosaga lona fitu o le Breakers a Niu Sila lea na fuafua e taaalo ma le Tasmania ona o tuutuuga ma aiaiga o le Koviti o le taamilosaga basketball. O nā nei lea sa fuafua e faatino ai le taaloga. Na faiaina le Breakers iā latou taaloga muamua e ono o le taamilosaga, ae sa manumalo iā latou taaloga e lua mulimuli mai le aofaiga e tolu ia ua mavae atu. E aofia ai lo latou manumalo i le Sydney Kings i le Aso Sa e 82 i le 75. Tala fou ia ma le siufogo o le laumua.